Усӑллӑ ҫимӗҫсенчен сиплӗ апат. Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем воспитательсемпе пӗрле хӑйсен аллипе тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ. Пӗҫерме мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Чашӑк-тирӗкрен пуҫласа холодильникпа электроплита таранах. 169-мӗш ача садне ҫӳрекенсем аслисемпе пӗрле тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Пӗчӗк поварсем чӑн-чӑннисенчен калӑпӑшӗпе ҫеҫ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кашни ачанах калпак, саппун, алшӑлли пур. Кулинари блокне шӑпӑрлансем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Унтан килӗсенче аслисене пулӑшса савӑнтараҫҫӗ. Кулинари блокне ман ача хаваспах ҫӳрет. Кунта ӑна питӗ килӗшет. Ҫак кулинари блокӗнче воспитательсем вӗсене кулинарине пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. 10 кашӑк ҫӑнӑх, 2 кашӑк сахӑр, сӗт тата ҫӑмарта. Садике ҫӳрекенсем паян тутлӑ икерчӗ пӗҫерме вӗренчӗҫ. Паллах, хӑйсем тӗллӗн мар. Воспитательсемпе пӗрле ачасене амӑшсем те пулӑшрӗҫ. Икерчӗсӗр пуҫне вӗсем бутерброд та, кукӑль та, торт та пӗҫерме хӑнӑхаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ачасем ҫав тери юратаҫҫӗ. Хӑйсене аслисемпе танах туяҫҫӗ-ҫке. Кам пӗлет, тен, пурӑна киле вӗсенчен хӑшӗ-пӗри повар профессине те суйласа илет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.